Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, sa dino tinagapwa, Mari Cecil? Iti bangkag may Marifele. Aga, sanday ta kinagagat mo, Mare. Ay nawaw, kasapulan amare. Tano sa anak nga aggagat. Awanan ati maisaang mi iti asawak. Speaking of asawa, Mare, nalabsak iti terse na itay. Nabartek manahin. Imbes at tulungan nak, ay na saan taday tagbarbartek ti pangpangruna na. Ay, naimbag man tamaan samti kas dyan nga aramid na, Mare. Kinapudno na, mapunpunwanak meten iti asawak, Marifele. Ay, no siyak ti sika. Ang mga no isina kundi dyan nga andoy. Kasta talaga ti aramidak, no saan pa'y nga agbaliw, Mare. Itimpla na naman iti kape. Cecil. Nabartek ka manin anagawit andoy. Sa dino manan tinagiinuman nyo? Nagadok ka sa lunsodan mo. Ay nawaw, anya nga ruti kayat mo, baybayan ka? Ay naandoy, agpanunot ka kumamot. Ala, una yan. Saan ang mabalin ti kasta ka na yun? Imbes at tulungan nak nga agtrabaho. Saan? Taday tapanagin inom mo iti arak tin into naram. Nay, anya ti nakakatkatawa iti imbaga? Ay, awanan niya dos. Itimpla na kiti kapeng ta makakapi ako. Ay napasensya kan Marifeli. Naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Ay, nawaw. Ano ka, Mari Cecil? Kasla, napuyat ka, mat. Ay, huwag nga rod, Mari. Nabartek ngamin ang nagawit ti asawa. Una yan day ta nga asawa, Mare. Di na ka lang arudan matulungan iti trabaho, puyatan na kapay. Kasanumit ngamin. Nagadukat nga ibagbaga na idirabi. Kasla kayat na nga aga pa kami. Ay na, irresponsable day dyan nga asawa, Mare. Huwag nga rod, Mari. No kastala ka na yon, agbalin kanton alo siyang, Mare. Isumit lang ti kunak, Mari. Anya nga tano ikam ti asawam iti pagnakman na. Kasano kumangay, Mari? Umasidag ka taya rasaas kuken ka, Mare. Agkape kayo pa'y tatang. Nasaya at man, tanalagip yu ti umay pumasyar. Magayaman ako na Cecil. Awan anyaman na, tatang. Kasla dya makita ni Andoy diti balayo Nasa paarim mo, tatang. Sa dino tinapanan na. Ay, jakam mo, tatang. Ay nawaw. Sana yan nagpakadakan ka. Uno, saan mo asinaludsaw no papanan na? Saanen, tatang? Tatunggal agsaludsudak kat makaungat-mat kanya. Ay, una yan da dyan Andoy. Ang malapasin siya ka, Cecil. Sana palay. Tabagbagak tao ti anak kaw. Numapan iji palay. Tatang. Na, Andoy anak kaw. Apay, sa di naman ang tinagagapwam. Di talaga, tatang. Ay na, sapay na barbartek ka. Sana ka na bartek, tatang. Anya saan kayo numadlaw, may... Anya gagaram. Apay ngayon may ka dito ibalay. Kwa. Mabalin ka dito makiturog, tatang. Anya? Makiturog? Apay isa ka gagawin? Saan pa yan nagawin ni Cecil? Isa, dito yak pa lang. Maturog. Tanay,
Nakakandado ti balay may. Ay, anak ko. Kasano ko mamait kanay kas kalaasaw. Agawid kan rumwar ka, no kaya maw. Ne, anya man na drama tayo tatang. Kasano lang ay no maumati asawam keng ka, sinaan na ka, Ay naman, nanos niya sa magtatang. Di na marami di kasta kanya. Ay naimbag ta na panunot mo ti imay dito'y balay, Mare. Umay ko la isubli to'y binulod ko, Mari Feli. Ay, kastoy na ngamin, Mare. Napanak gimmatang iti asen iti tersina ni Auntie Juana. Adda ka di parikot? Nadakamat na kanyak ti may papan iti utang ti asawam, Mare. Ah? Anya? Utang? Impakita na kanyak ti listahan ti utang nila kay Mau. Kat umabot iti 5,000, Mare. Ay nawaw. Anya man tinut utang dayjay nga anduyan, Mare. No kayat mo makita, mapan ka iti ayan ni Auntie Juana, Mare. Ay ti awanan bain nga andoy. Ay na, Mare. Talagan sa mga awan ti pagbalbaliwan ti asawam. Sakit ti ulo laeng ti itid na ken ka. Ay na, Mare, maulawaksan. Awan lang arudan ti makukwartami. Kasta pa'y ti aramid na. Ay saan, Mare? Aramide mo ti ibagbagak ken ka ide. Amang ano iso ti pagnak man ti asawam. Ay agsaga na dayjay nga andoy. Agawid laeng anabartak talaga ang makaraman kanya. Andakon bakit? Naimbag man ta nalagip mo pa'y ti agawid andoy. Una ta, dito yung matibalay ko. Ay, uwan kaya. Ado mo ti basura iti paraangan ta. Apa, di mo pala pinuuran dagi jay. Tapno saan nga agkaiwara. Saan a basura dagijay? Badum dagijay. Ay, nawaw. Apa, ngayon sa akong may dagiti gamit ko. Isublikan ka dagiti dadakkel mo. Anya! Ha? Nalawag mat siguro ti imbagak andoy. Apay, kayat mong ulitak pay, ha? Ay, kuha mabit lang si Sale. Pagsaritaan ta ko may tinalapat ditoy. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Ala, agsagana kandita. Tagkita iti tricycle apagluganam. Sumarunukan ijerwar. Ay nawaw. Anya pa'y laang ter aramidam si kaandoy. Kunak met asumaruno ka ijerwar. Apay anak katugaw ka pa'y ladita. Awan ti karbangam amang papanaw kanyak dito balay Ay nawaw. Talaga met anagpuskol ti rupa man niya. Nalipatam samatan. Asyak tinang ipatawidan dagiti dadakkel ko iti daytoy abalay. Ala, agawaam ti tumakder dita. Taitay pay nga agururay jay tricycle. Di ka nagpatangken, tano saan, mapan kan irik lang mo ijay barangay hall. Ayun ganyan. Nakita tilistaan ti utang mo iti tersena ni Nana Juana. Ha? Si kamutin ati makaam mo amang bayad ka dagi jay. Andaw, si Shale. Anya teraramidan nyo dito'y balay. Kuana nang imayak takayat kon nga isubli to'y anak yo. Anya. Anya ti kunam si Shale. Isubli kon to'y irresponsable nga anak yo nanang. Sakit laeng ti ulo ti itid na kanya. Sana po no dayta si Sale. Anya ti kayat mo asawan? Agul-ulbodak? Di yu patpat siya ti bagbaga ti asawak nanang. Agsapsapo lang ni Cecil iti pagapaan may. Tapno may yawid na ti lalaki na iji balay. Anya, ayawanan kay tibahin, Cecil. Aglalaki ka? Lalaki? Ay, nawawan doy. Saan ka laamam, Marta? Nalaing ka pa'y nga agaramid iti istorya kontra kanyak. Kitpud mo ti bagbagak. Adda lalakim, Cecil. Sige, nupudno ti bagbagam. Mapan mo guyudan no asino man ti kunam alalaki. Pudno ka man kanyak andoy. Pudno ka day, tinaibaga ti asawam. Saan nanang? Aramid na laday jay. Tapno agsina kami.
Kat may yawid na tilalaki na. Ay, oo na yan na ya, Cecil. Kinapudno na. Kanayon na kapag sasawan ti asawa. Iso ano maminsan kung mabainak kadagiti karuba may. Ay, nawaw, iso matgayam tinakabasol. Iso pa'y tadaganas ng agsaw iti kasta. Ananusak na ti ugalit ti asawa. Ay, nawaw, baybaya mo na nakaw. Ikan tayo na ya, Cecil, iti pagnakman na. Anyat arami din tayo. Ay, katanya kumapay nga ay. Agreklamo tayo iti barangay haul. Narigat mo't no saan tayo latan nga tagtagaray andoy anak ka. Apay nga itaka lang rin ataw lakay. Itay pa ay ngururayan ka. Yapay ka day, dolor bakay. Ay, adda parikot tayo. Intulod Intulod ni Cecil ti anak ta dito'y balai. Isubli na kanaun. Panagkunak kat san anasaya at ti kasto'y ngay naramid ni Cecil. No kasta. Kukuha ni Andoy nga anak ta dagiti nakasakaw iti asidagtigay. Husto ka. Ay. Talaga ngawan babay na dya, Cecil. Ay, Kalpasan ti amain. Kasto'y kitdain ti aramidan na. ay nawaw. Damag ko kat nga dalalaki na. Iso akas ta ti ugali na. Aha, nakadamagan mo iti dayta. Dayta mo ti kuna ti anak ta. Ay mabitang. Anya nga itaramidam lakay. Mapanak iti ayan ni Cecil tagsarita kamay. Ibagam to kwa nang agsubli ni Andoy iti balay da. Siya na mabalain nga isula ang tagdisdesisyaw. Anya tigagara yung tatang? May kakumakasarita si Cecil. May papaniti anya. May papan kada kayo ka ni Andoy. Siguro kumpurmi manan ti indandanon ni Andoy kada kayo anya tatang. Siyak manan ti pinagbalin na adakas. Ay, pudno ka di aya nga dalalakay. Ay nawaw, amamudak tatang. Ken amok nga amuyo adyak maaramid ti kasta. Ay, no kasta. Agululbo na talaga ni Andoy kada kamay. Katuan mat. Ay na, pasensyaan yun. Ngam pa-victim lang unay ti anak yu tatang. Iso lang aruden tagar aramid iti kalukwan. Siyak pa'y ti padaksen na iti imatang yu. Kumusta tilakad mo, tatang? Imanugot ka din ti asawa nga agsubliak iti balay? Panag ko na kahit saan na mapasamak na ita Andoy. Ha? Nay, apay nga kayo, agasawa kamay? Amom, anya. Sana nasaya ti kasjay nga ramid mo. Di mo atulungan ti asawam. Anya day tangay bagbagayon. Naibaga ni Cecil ti amin kanyak. Iso di kan makapaglibak. Nakitak mutla ang tilistan ti utang mau ije tersina ni Juana. Agasam man ta arak amin tinaylista. Awan pa'y makitak nga inutang mo ama si Dawen no makaan. Ha? Ay, no siyak ti sika. Ibagam ti pudno iti nam. Di mo padaksan ti asawa mi ti imatang ni nanang mau. Kano sika tinalawag anak kabasaul. Nakitak matanaggapo ni Tata Renato iti ayan mo, Maray. Anya nga itimbaganakin ka. Imay na sinaludsod no pudno nga adda lalaki, Mari Feli. Anya? Dayta nga min tindanon ni Andoy kini tatang. Adda ka no lalaki. Iso ang kayat ko ti makisina ken kuana. Ay nawaw, pabiktim matday ta nga asawa man niya, Maray. Agasam ngay, si kapay lang ti pinadakas na iti imatang dagiti dadakkel na. Malas na laang. Ta naibagak amin kini tatang akalukwan na. Agraman dagiti utang na iti tersena. Naibagakon dayta kini tatang. Kitaag laang No patsyenda pa'y laang ti anyaman nga ibagana. Kasanungay, no iso ti paboran dagiti dadakkel na. No kasta ti mapasamak, ay kat makaamu damutin Saan damutin nga ubi? Kumusta mat ti check up mo bakit? Nasaya at mautlakay.
Nakasaritam ka din ni Cecil. Wan, ket na ibaga na ti amin kanyak. No kasta na raw, agreklamo tayaw ije barangay haul. Sana nasaya ti kasta nga aramidan na iti anak ta. Ay, agtanang ka man bakit? Ay nawaw, apay, masyan kapay lang kan kwa na. Nupod numan nga dalalaki na, rombang laang amadusa. Sana ni Cecil tayan ti bidot. Na, no sana ni Cecil, asino nga raw. Ti anak ta, ni Andoy. Anya, Kinasaritak itay ni Andoy. Ket nangatulat tama ti pride na. agpudno ka man kanyak, Andoy. Anya ti pudno kada kayo nanang? Pudno ka day, tinaibagam kanyak nga dalalaki ti asawam. Ha? Subong bat ka, Andoy. Sana siyak ti babayin mo. Pudnawon no saan. Kwa, ibagak ayamait no sana pudnaw. Urbod ka. Pudnaw ti bagbagak. Ada sa bali lalaki kasinsinnarak ni Cecil. Iso kayat na pumanawak iti balay. Agsardan ka Andoy. Amok ti pudnawon. Sika ti ayan ti bidaw. Na, Ala, ipanagnak mo asaan ani Cecil ti ayan ti bidaw. No di kat sika. ket no siyak ti biktima. Apayakas ta kayo. Ay na, Andoy, anak kao. Aklunong kumatibidot mo. Tamo tayo mo, asaan asika ti pudno a biktima. Hustaw ti ina Mandoy. Isuan na mo balain. Ingkag kidaw iti pamakawan ti asawam. Anya? Anya ter aramidam dito'y balay si Andoy. Pangasim si Cecil pakawanin na ko ma. Ay nawaw, saan akas ka rin na ti mamakawan, Andoy? Kalpasan tinaramid mo kanyak? Amo ka siyak ti antibidot. Sorry nasaktan ka kadagiti inaramid ka. Ikarik, agsingsing puita kon bakit. Tulungan ka nagtrabaho. Ipanagnak mo, Andoy. Saan nga iti sarita lang? No kasta, okay tang arodan. Saan? Ha? Ti kayat ko, kat ipanagnak mo ang nagbalbaliw kan. Saan ko nga ipalubos nga agsubli ka dito'y balay, aging gaadyak makita ti panagbalbaliw mo. Ay, nawaw! Di mo padaksan ti padam a tao. No ammom a nakabasol ka, ibabam ti pride mo kat agpakumbaba ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.